upgrade RAM laptop Acer ES1431. Setelah casingnya dibuka, di bagian sini saya lihat cuma ada satu slot RAM. Laptop ini menggunakan RAM DDR3L, jadi harus diganti dengan RAM DDR3L juga. Tidak boleh diganti dengan jenis yang lain, DDR2 atau DDR4. Karena slotnya cuma satu, berarti RAM laptop ini tidak bisa ditambah, harus diganti dengan RAM yang lain. Laptop ini RAM bawaannya 2 GB. Saya akan gantikan dengan kapasitas yang lebih besar, yaitu 4 GB. Untuk membukanya, di sini ada kancingannya, tinggal digeser ke kiri dan digeser ke kanan. Kemudian diangkat dan ditarik. Ini RAM-nya 2 GB, PC 3L, merek Kingston. Ini saya sudah siapkan RAM penggantinya, DDR3L, kapasitas 4 GB, merek Kingston juga. Oke, langsung saja sekarang saya pasang. Untuk memasangnya, pastikan posisinya harus tepat. Kalau sudah pas, tinggal ditekan saja ke bawah sampai terdengar bunyi klik. Kalau sudah terdengar bunyi klik, itu artinya RAM-nya sudah terpasang dengan sempurna. Selanjutnya tinggal tutup casingnya dan kita coba. Oke, casingnya sudah saya pasang. Sekarang saya coba hidupkan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tampil. Lagi loading. Oke, sekarang sudah berhasil masuk ke Windows. Sekarang saya akan mengecek apakah benar RAM yang terpasang 4 GB. Untuk mengeceknya, klik kanan pada taskbar bagian bawah, kemudian klik pada Task Manager. Selanjutnya perbesar, kemudian pilih Performance, klik pada memori. Nah, di sini terlihat RAM-nya 4 GB, DDR3, sebelumnya 2 GB. Nah, di bagian sini untuk penggunaan memorinya baru 33%. Oke, demikian video kali ini, proses upgrade RAM dari 2 GB menjadi 4 GB. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.